Oh, di ini sama Pak RW. Iya. Bilang terima kasih Terima sama kasih Pak RW. Pak RW sebelumnya. Oh ya, Neng, kamu masuk aja dulu ya. Saya juga masuk deh, Pak. Iya, masuk. Kante. Teh. Sini. Nih. Gua mau istirahat dulu di padepokan. Lu tunggu ya. Apabila ada tamu datang, lu kasih tahu gua. Ya. Ya. Aduh. Beginilah kalau jadi bujang, kalau ada tetamu kasih tahu gua, kata dia. Iya, dia mah nyuruh-nyuruh aja. Orang penting sekali duitnya, rokoknya. Jadi nungguin sesuatu hal gak enak. Nyuruh nyuruh. Kalau jadi begini kan jadi bingung saya. Ya mana bangun kagak ada uang saya. Ya. Nah, Assalamualaikum. Salam. Saya mau tanya, Ah, yang namanya rumahnya. Oh ini. Ini Ada orangnya. Orangnya. Ya, Saya. Iya, tuh begini gagah. Bisa ini orang. Maksudnya kan ini yang nyanyiin rumah. Ini saya. Ini yang namanya rumah Bang Reza, bener bukan? Oh, ada. Ntar saya kasih tahu ada perlu. Aku udah jelas jauh-jauh gua datang kemari. Emang uang saya punya utang yayasan? Waduh, itu mau urusan dia. Habis. Yang jelas masih gue panggil aja dulu supaya bisa keluar. Sekarang? Iya, masih besok. Ah, goblok. Pulang. Wak, wak, wak. Ini ada rombongan orang gila. Kok iya, iya, wak, wak. Gila. Ini saya panggil uang, kita ada di kolong. Panggil uang, kita di kolong. Wah, elah. Ah, ada tamu. Katanya uang ngambil motor katanya. Ono leasing datang. Bapak bukan leasing. Hah? Jangan ketawa, Pak. Ini ngomong sama saya. Iya. Tuh, tuh. Wah, ini orang ini. Masuk, Pak. Masuk. Assalamualaikum. Ah, begini Bang, saya nanya. Oh iya. Tadi Ada? saya nanya sama orang yang begitu ganteng tapi kan saya jelek. Iya, iya. Terus? Apa ini benar yang namanya disebut padepokan? Yang namanya Bagus. Oh, lu menanyakan nama gua. Kebetulan. Iya, Bang. Enggak dua nama, melainkan satu adalah gua manusia. Oh, berarti abang orangnya? Gua orang. Udah berarti lain. Wah, udah benar dia orang. Iya. Ini sebelum saya tanya kedatangan saudara, karena saudara sebagai tamu, tahu datangnya saudara, tapi maksud tujuan saudara saya belum tahu. Coba jelaskan apa maksud tujuan. Yang jelas begini. Iya, iya. Sebab gua diutus sama pimpinanku. Oh ya? Ada satu padepokan. Betul. Di mana itu tempatnya ada kampus saya. Iya, iya, iya. Nah, ini benar lu orangnya. Betul, tidak salah. Hari ini gua datang tujuan padepokan, turunin bendera lu. Gua mau bikin bendera gua. Saudara jauh-jauh datang ke tempat saya menanyakan masalah padepokan Jati Baru. Iya, udah jelas. Sesudah gua kasih tahu ini padepokan Jati Baru, suruh turunkan ini bendera. Udah jelas. Sesudah gua turunkan bendera, mau diapain? Udah jelas bendera gua. Bendera Gua apa? bangun warung remang-remang. Karena duitnya lebih enak, lebih gampang. Pekerjaan boleh kan? Ngomong-ngomong nama lu siapa? Jabrek. Jabrek. Dia datang dari tempat lu nyampe ke padepokan gua, suruh turunkan ini padepokan, nama padepokan Jati Baru diganti dengan nama lu, nama merek lu. Iya. Warung remang-remang. Udah jelas. Baik. Tuh, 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 tuh. Lu pada perbuat apa nih lu? Baik. Iya. Susah payah gua mendirikan ini padepokan. Kenapa gua mendirikan padepokan ini bukan kehendak gua, kemauan masyarakat yang ada daerah Marunda dibantu sama Pak RT, Pak RW, suruh ini mendirikan padepokan, jaga dengan baik-baik. Sesudah berdiri ini padepokan, mau diturunkan ini benderanya. Udah jelas, Bang. Beri. Saya sekali lagi datang ke tempat abang, tujuannya bendera abang turun atau tidak? Seandainya kalau gua nggak turunkan ini bendera mau apa lo? Udah jelas, saya udah abrik. Oh, seandainya ini bendera nggak turunkan, mau diabrak-abrik sama lu lah. Lu udah jelas. Beri. Pendepokan lain boleh lu gertak dengan begitu saja. Tapi kalau pendepokan Jati Baru nggak mudah lu gertak dengan begitu saja. Jadi abang mau bertahan? Baik, lebih baik lu mundur teratur dari hadapan gua, pulang. Jangan mikir macam-macam tuh. Daripada saya pulang tanpa hasil, Bang. Saya lebih baik hari ini datang ke Oh, jadi kalau lu belum berhasil menurunkan ini bendera pendepokan Jati Baru, lu nggak bakal pulang. Udah jelas. Apalagi gua sebagai yang punya pendepokan, siapapun yang berani macam-macam di daerah pendepokan gua, nyawa taruhannya pun tetap gua pertahankan. Jadi abang masih berkeras. Gua suruh pasti berkeras. Siap. Bang, ada benda. Siapapun yang berani macam-macam mengajukan ini pendepokan, gua yang bertanggung jawab. Udah tel, udah jauh. Tom, Sumira, Suminta. Kedua anak bapak. Suminta. Suminta kan tahu tadi datang dua orang mau ngobrak pabrik ini pendepokan kita. Kurang aja kan tel. Coba kalau ngerali mati si kantel. Ya. Kalau nggak ada mobil tadi. Iya. Oh bentuknya. Ini bagi Suminta. Suminta anak bapak sudah dewasa. Yang disebut buat pengganti orang tua. Nih, sudah pasti. Ini baru datang dua orang. Sudah pasti orang itu besok lusa nyambat lah pada kawan. Sumintra sekarang bapak perintah ya. Mintra harus menyantren menuntut ilmu, hitung ya. Membuat pengganti orang tua untuk meneruskan ini pendepokan. Kalau sampai orang tua tutup mata, siapa lagi buat pengganti kalau bukan Sumintra? Ya, coba ya. Oh iya. Grab, iya cepat Grab. Iya tong ya, Suminta, ya kamu harus pergi menyantren menuntut ilmu ya. Betul Nek, kamu mah seorang perempuan sini aja sama bapak ya Nek ya. Iya. Ya udah, kalau kamu kapan udah siap mau silakan berangkat, bapak doain ya tong ya. Ongkosin teh, ongkosin, ongkos. Tapi gua kirain mau ngongkosin anak gua duit dari elu. Iya, udah ya. Nih, si Suminta kan seorang laki-laki. Kalau diam saja ini di pedepokan tadi ketahuan, Neng, datang dua orang untuk mengajak-ngajak pedepokan ini. Bapak takut kalau besok lusa orang tersebut datang lagi mengajak kawan. Hah? Bagaimana? Itu yang dia pikirkan. Ya, kalau kamu udah siap tong, silakan berangkat tong ya. Bapak mah hanya cuma mendoakan. Ya. Jaga nama orang tua ya tong ya. Hati-hati. Harus hati-hati di mana-mana tong ya. Iya, silakan. Udah Neng, nggak usah sedih, biar adek lu pergi. Neng. Bapak bukan memaksa. Bapak adalah sebagai orang tua. Sudah dewasa. Kalau besok lusa bapak tutup mata, yang penting kita harus doakan karena punya adik yang telah pergi. Bapak juga sayang kepada kamu punya adik, tapi tidak akan datang karena bapak ini khawatir penemuannya. Kalau sampai penemuan ini dikuasai kepada orang-orang jahat, bagaimana masyarakat yang ada di Samarinda? Jangan ditangisin udah. Sumira anak abang mah kalau berangkat doain, jangan ditangisin. Iya teh bener. Iya Neng. Bapak kangen lo, kangen. Ya, dia kasihan, kata kasihan. Saya kasihan Pak. Makan siapa teh? Kepung teh, kepung. Ada mama nganter Mak. Ini lo mau ngepung siapa? Waduh, lo sih yang bikin. Ya udahlah Pak. Sumira. Kita doain aja ya Pak. Yang penting doain kamu punya adik di mana-mana ya. Iya Pak. Bapak juga sebenarnya nggak tega karena Bapak pikir kan Neng kan tadi tahu datang dua orang mau ngobrak-abrik ini pedepokan. Bapak kan semakin lama umur Bapak semakin bertambah semakin tua. Kalau sampai besok lusa Bapak tutup mata, siapa yang terus ini pedepokan? Hah? Apa sih cantel lusin? Nggak mungkin. Ya udah ya, kita doain aja ya. Iya Pak. Ayo Teh, yuk kita tunggu ya. Iya, Bang.